Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata seh bas paksa enda, Tuhan Dibata tetap mereken si mehulina ku bas kegeluhenta. Aminna banci jadi ya, mbue la ka bagi ukurta, tapi harus tetap semangat tentuna ya, i bas kita ndalani wari-wari kegeluhen enda. Sope sidengkehken kerna bahan renungen i bas PJJ-nta bas paksa minggu enda, mari dage ras kita ertoto, ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Iberekenndu denga waktu kesempaten man kami, guna megiken kerna kebenaren katandu. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, salu kuasa KesahNdu si Badia. Tuhan Dibata si ngajari kami, gelah alu bage tuhu-tuhu reh ngasupna kami pe guna ndalanken kerna kebenaren katandu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, bapa nande senina ras turang, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ibuat i bas Heber 12 ayat 12 seh 15. Bagenda me kerna kata Dibata, pedah dingen kata pertenget. E maka, angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage, ise pe labo banci ngidah Tuhan. Jagalah, maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah, maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Penulis surat Heber enda mereken pedah-pedah dingen kata pertenget, segelah tetap megegeh i bas Tuhan. Keke saja enda, makana gelah tetap megegeh i bas Tuhan. Mari dage siperdiateken ayat per ayat enda. Si pemena i bas ayat 12 seh 13, e maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Bas Indonesia ngatakensa i bas Ibrani 12 ayat 12 seh 13, "Sebab itu kuatkanlah tangan yang lemah dan lutut yang goyah, dan luruskanlah jalan bagi kakimu, sehingga yang pincang jangan terpelecok, tetapi menjadi sembuh." Ertina, jangan pernah sedikit pun menyerah ketika berjumpa yang namanya perbeben, kiniseran. Harus kepeken mbue kesabaren, harus kepeken berani mengambil langkah yang pasti supaya tegak berdiri, jangan goyah. Dan apabila juga melihat orang-orang lain yang tentunya mungkin putus asa, patah semangat, justru kita yang sudah merasakan pertolongan Tuhan, haruskah kita menyemangati orang-orang yang sedang mengalami masalah-masalah seperti yang pernah kita alami dalam setiap kesulitan-kesulitan di dalam kehidupan ini? Karena apa? Orang yang pernah merasakan kesulitan kehidupan, ketika dia sudah lepas dari kesulitan-kesulitan itu, dan dia melihat orang-orang di sekitarnya menghadapi kesulitan-kesulitan dalam kehidupan ini, justru kita memberikan semangat kepada orang-orang yang sedang dalam kesusahan. Enda ertina kita peka rohani. Kalau kita peka rohani, kita tahu bagaimana orang-orang di sekitar kita yang sedang dalam kesusahan. Kita tidak menyalahkan dirinya dalam kesusahan, atau memojokkan dia, atau tidak mau tahu bagaimana situasi kehidupannya, atau menertawakan kehidupannya. Tapi justru kita, bagaimana supaya orang-orang yang sedang dalam kesusahan itu, dia menjadi kuat dalam menjalani kehidupannya. Sama seperti bahasa Indonesia itu tadi ya. "Dan luruskanlah jalan bagi kakimu, sehingga yang pincang jangan terpelecok, tetapi menjadi sembuh." Karena apa? Kita dulu, anak-anak Tuhan ini, yang sudah merasakan, sekali lagi, pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita. Seperti yang Rasul Paulus katakan dalam Roma 15 ayat 1, kita si megegeh kinitekenta harus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna, ola dirinta ngenca si ukuri. Bahasa Indonesia nina, kita yang kuat wajib menanggung kelemahan orang yang tidak kuat dan jangan kita mencari kesenangan kita sendiri. Memang susah sekali, Bapa nande, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kalau kita tidak pernah merasakan kesusahan, susah kita memang untuk mengerti, memahami penderitaan orang lain, begitu ya. Tapi ketika kita sudah merasakan bagaimana penderitaan yang kita lewati itu bisa kita, katakanlah, lolos kita dari masalah-masalah yang kita hadapi, kita mampu, bisa kita merasakan juga penderitaan akan orang lain, begitu. Jadi memang kata kuncinya di sini bersyukur, begitu ya. Ketika kita menghadapi persoalan-persoalan kehidupan dan mampu kita menghadapinya, dan itu semua bukan karena kekuatan kita, begitu ya, tapi semuanya adalah karena pertolongan Tuhan. Dan bersyukur juga kita karena kita mampu untuk bisa membantu orang-orang di sekitar kita yang dalam kesusahan. Ini juga semuanya adalah karena pertolongan Tuhan. Si peduaken i bas ayat 14, "Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage, ise pe labo banci ngidah Tuhan." Bahasa Indonesia ya, i bas Ibrani 12 ayat 14, "Berusahalah hidup damai dengan semua orang, dan kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan." Ertina, kita harus memiliki hidup yang kudus, hidup yang terpisah dari segala bentuk dosa, dan mempersembahkan kehidupan kita hanya bagi Tuhan, seperti yang dikatakan dalam 1 Korintus 3 ayat 16 sampai 17, "Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah, dan bahwa Roh Allah diam di dalam kamu? Jika ada orang yang membinasakan bait Allah, maka Allah akan membinasakan dia, sebab bait Allah adalah kudus, dan bait Allah itu ialah kamu." Kehidupan kita selaku anak-anak Tuhan, mari kita menguduskan kehidupan kita. Bagaimana caranya? Caranya adalah dengan kita menerima pengampunan dari Tuhan Yesus Kristus, sehingga kita bisa disucikan, kita diampuni, kita dibersihkan dari segala dosa-dosa kita. Karena apa? Tanpa kekudusan, kita tidak bisa memiliki relasi dengan Tuhan. Oleh karenanya, kita harus menguduskan kehidupan kita. Penting sekali kita selaku anak-anak Tuhan, kita harus menguduskan kehidupan kita. Contohnya bagi Raja Saul sendiri, ketika dia tidak lagi menguduskan kehidupannya, dia tidak mau mendengarkan karena firman Tuhan, dia tidak mau mengikuti kehendak Tuhan, akhirnya apa yang terjadi? Saul ipengadi jadi raja di Israel. Dan Tuhan tidak mau hadir di dalam kehidupannya. E maka, adi sipebagesi lebih mbages kata Dibata enda, meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage ise pe labo banci ngidah Tuhan. Sekali nari mari usahakan segelah dame Kristus erkuasa i bas kegeluhenta. Bagi Matius 5 ayat 8 sampai 9, bahasa Indonesia mengatakan, "Berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah." Jadi kalau kita selaku anak-anak Allah, pasti kita akan bisa melihat Allah. Dalam hal apa kita bisa melihat Allah? Dalam hubungan relasi kita dengan-Nya. Lewat doa-doa kita, dalam kita memuji menyembah nama Tuhan, dalam firman Tuhan yang kita baca dan kita lakukan dalam kehidupan kita. Heber 12 ayat 15 bagin si peteluken enda, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata, jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusai nterem jelma alu racunna." Kai ertina enda? Mari dage kita erjuang. I bas kita ndalani wari-wari kegeluhen enda, tuhu memang kita kerina enggo ngaloken keselamaten i bas Tuhan Dibata nari. Kita kerina enggo ngaloken lias ate Tuhan e bas kerina dampar kegeluhen. Tapi mari sijaga kerinana enda, gelah tuhu-tuhu lias ate Dibata e banci ia ringan i bas pusuh perukurenta. Mari dage pe kita njaga, gelah kai kerina perukurenta, pengerananta, perbahanenta banci si ngena ate Tuhan min. Ola kita bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusai nterem jelma alu racunna. Ola min pe kegeluhenta e bage Kegeluhen si sifatna e bagi parasit, merugiken kalak si deban. Kita la lit ertina nggeluh, la lit maknana kita nggeluh i bas doni enda bage, menyusahken ngenca. E maka marilah, bapa nande, senina turang, sijagalah kegeluhen si enggo ibereken Tuhan Dibata e man banta. Mari siergai kerinana, gelah alu bage tuhu-tuhu Dibata e arah kekelengenNa tetap ringan i bas kegeluhenta. Bagem dage kerna bahan renungenta enda, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala Tuhan, i bas kerina kekelengenNdu enggo masu-masu kami arah kataNdu enda. Teruslah Kam Bapa, erdahin i bas pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami Tuhan, ndalanken kerna kebenaren kataNdu enda bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, tetap kami megegeh guna ndalani wari-wari kegeluhen enda i bas perkuah ate Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.